Okay, umbuzo wami nje kutheni esinye sinombala opinki esinye singathi ngamanzi asenza into enye senza ntoni Isipingi siyathoba inyawo siyachela siyaspeyida siyafuda siyahlamba nokuhlamba siyachela naseyadini ngaso yayiseza nemfuyo. Okay, nemfuyo yayiseza ne njengoba esisinuka kwakuye kuthiwe nje isinuka xa usithengisa siyabaleka phaya ukwazi usikha endasithengiswa nina nibone kufaneleke kanjani Uyabulela tata for price. Oh uyabulela xa usithe awuvele usithengisa yimake ebhuti ndibona imibala emhlophe ndibophinde ndibone emnyama yintoni lena Ujakalazo. Ujakalazo. Okay ndifuna ukuva uthethe ngento yokuba esinye sesenyawo esinye sesokuspeyida ungaseza nangaso imfuyo ingabe sisipinki usisebenzise entwenini xa sowusithe kanje Siso sisipeyitayo esisipinki. Esespinki siyaspeyida Sokusela siklinisiso. ukuspeyida kukucima ne alright yimake esi ke esingathi simhlophe singamanzi sona Siyasela sona ngaphakathi uklinisiso xa nengxaka sesweni uphinde ugabhe nokugabha ngaso. Uphinde ugabhe nokugabha yintoni le imnyama enye emhlophe kwenzeka ntoni kwezi nazi zona zimfutshane kwenzeka ntoni kwezi Udako olumnyama lomgqwalisa amanamnambi sichitha umzimba orhawuzelelayo. Abala. Udako olumnyama ne olu lumhlophe lenzani lona basebenza bangasishalelanga baye baliselela ngaphakathi banomqala othuthumbayo. So wena ke ngoku into uyenze njengobume apha uthi umuntu osifunayo akuphe loo nto abulele ne awusithengisi kusithengisa madoda bantakwethu besishilo ke sathi ke naba abantu base-Port St Johns bayatsho ngokunokwabo isinuka awusithengisi kodwa uyabulela kuloo mntu ozocela loo bhotile ne yo uyevakala mfana kuthi uyevakala wena ikhaya lakho liphi okay fine ke bhuti no I think imasibulele into yenu ithini njengoba nime apha niye nincede ngoluphi uhlobo luthini uncedo lenu sikhelela abantu pha amanzi namajanga sibacacisele ngesinuka basenzani mhlawumbi lo msebenzi niwenzayo niyafunda niyafunda ungabe kanti nihlela apha kanti anifundi nini alright bathi bayafunda ke bantakwethu bathi ke xa ungena apha esinuka bona bayabonisa okanye mhlawumbi hamba ukukhelela udaka ludako lunjani olufumaneka pha udako lumnyama nomhlophe lwenza ntoni olumnyama xa nisiva welithamisa unamanqakuva nemqolisa anxophupha kubo nesichitho alright then ke ngoku kuthiwa khona indawo ekuthiwa yi-Vicks apha le Vicks yenzani inhaler nxona intloko nesifuba namehlo nxona inyawo ezibuhlungu nesinus nenyawo ezibuhlungu nesinus so le ndawo ingamanzi noba yona njengoba kuthiwa i-Vicks okanye isismelling sismelling yona kuthiwa nje xa uyifunxe kakhulu iyakwenzakalisa intloko ba ithini loo nto funeka uyitsala kakhulu uphefumle kakuhle so ngoku abantu abangenayo njengoba nithini nina nizithogadi nenzani niyambonisa umuntu nenze ntoni yintoni eyona nto eniyenzayo kumuntu ongayaziyo le nto sihambe naye phaa sife simkhelele simcacisele okay no is fine ndiyabulela majida nantsi into ebendifuna uyiva kuni ne sure ke bhuti uyakwazi uzihambe lapha siseqhubeka lokhu uyehlikwa mfondini ufune ukuzihambela ke